Wow, e anochi aki tabata gewoon tremendo, e tabata bendiciona. For di comienso eigenlijk te final. Anto e palabra cu si Del Ricardo a bin cune awe a bendiciona mi mes. Dus unico palabra cu mi tin ta wow, hopi tremendo. Esun ka perde, otro bia bo mester, mester, mester registra. Despues di cuanto tempo Angelique ta atrobe na Boneiru? Pa presenta, e ta hopi aña, hopi aña, si. Mi a bini aña pasa pa vakantie pa mi sosega, pero pa presenta echt ta hopi aña. Mi no ta corda cuanto aña ora aki. Kiko Angelique mes a saca? Mas Angelique a bisa berdad un palabra for di anochi aki, pero kiko mas Angelique a saca for di anochi aki? Eigenlijk ku hopi bia nos ta laga, nos ta un tiki insigur di nos mes, nos ta laga duda domina nos mes. Anto loke Sidel a papia awe ku nos tin ku usa nos talento ku Dios a duna nos, nos don, i semper ku Dios pa push nos, pasobra nos no por hasi nada sin Dios. Nos por hasi kiko ta sin Dios, pero e kos, manera el a bisa, e kos ta ora nos tin Dios. Kon e pueblo di Boneiru a aseptá Angelica awe nochi? Hopi bon, hopi bon. Nan tur a kanta mei e kantikanan a ègt toka nan. Anto mi ta hopi kontentu pasobra na kada un presentashon pa mi esei ta importante pa bo sa sikiera un hende sali toká, sali nobo, sali kambiá. Anto ku bo sa e palabranan por enkurashá nan pa sigui. Anto Den e kaso di awe pa mi mira ku mi a mira henter e zal kantando mei, pa ami ta mi ta sinti mi bon pasobra mi sa ku mi a hasi loke Dios a pone pa mi bin hasi awe nochi, kual ta bendishoná e hendenan di Boneiru.